Kotahi rā i muri mai i te whakarewatanga o te tahua pūtea a te kāwanatanga, kei te rere haere ngā kōrero mō ōna piki me ngā heke, tae atu ki ōna pānga ki ngā whānau Māori. Nō reira, hei āta māwetewete i ngā take matua o te tahua, kei tōku taha tā tātou karere tōrangapū a Irina Smith. Irina, te āhua nei ko te whāinga matua o te kāwanatanga i tēnei tahua āna, He turaki i te taurewa o te motu, ne? Āe, e 900 miriona tāra te pūtea hou hei kawe i ngā kaupapa o tēnei tahua. Āe, ko Whānau Ora, ko te reo Māori hoki ētahi i waimarie, engari tērā anō ētahi atu kāore i pērā rawa te waimarie, pēnei i ngā tauira. Arā, ngā mea pakeke e hiahia ana ki te hoki atu ki te whai i te mātauranga, me ērā kei tāwāhi e noho ana, kāore anō kia tīmata te utu i ā rātou nama, arā ngā pūtea āwhina i a rātou ki te whai i ā rātou tohu. He māro te titiro a te kāwanatanga mō tēnei āhua, ki te hoki mai rātou ki te wā kāinga ka hopukina rātou. Nō reira, anei ētahi o ngā whakaaro a ētahi o aua tauira. Kei a rātou te mana te mahi i tērā āhuatanga, nā te mea. Ōrite ki ngā tāngata he nunui rawa atu ō rātou nei whai, nē. Kare tētahi e hiahia ana ki te hoki atu ki te kāinga mēnā ko tēnei te āhua o ngā ture, he mārō rawa. Nā, e whakarite pūtea ana te kāwanatanga ki ngā kaupapa whakatū whare, engari ka pau pēhea taua pūtea rā? Ahakoa te hiahia a te kāwanatanga ki te hāpai ake i ērā whānau tino rawakore i roto i ā rātou mahi whakarahi ake i ngā whare, ka raru pea ko ko aua whānau, arā ngā mea pōhara, ngā mea kai te noho i roto i ngā whare kaporeihana. Nō reira kai te hoatu i tētahi ringa, kai te tango i tētahi atu ringa. Heoi, i te, i te rā nei, ka whakapuakihia mai e te Minita, e Bill English, āna mahere hei whakatutuki i ngā hiahia a te kāwanatanga. E 24 hāora whai muri ake i te whāngai i te motu ki tana tahua pūtea, he whakaaro anō. We need to go back and rewrite the budget. But not today. Tēnā pōhēhē tēnā, engari inā pō ka hipa te pānui tuatahi o te pire whakakakama ake te hanga whare. Cannot let 20 planners sitting in the Auckland City Council offices make decisions that will wreck the macro economy. We cannot let that happen and we won't let it happen. Inā i roto i ēnei kupu whakapaipai, mā te aha, ko wai te kaitautoko? With the support actually of the Labour Party, which was rather surprising. Tāpiri atu ki te mahi tahi a ngā kaunihera me te kāwana ki te whakawātea whenua me te whakamāmā ake i ngā ture taiao, ki te kore tā te kāwana hiahia e ea. The legislation with the Accords the reserve power for the government to step in and issue the consents if councils won't do it. Ka toro atu anō hoki taua mana ki te hunga kua roa e noho ana ki roto i ngā whare kaporeihana. People who got put in a state house 10 years ago now have a job and actually probably don't need that house anymore. Engari kai whea te hua mō ngā whānau pēnei i tēnei? A low income family with 8 kids we can't afford to go out privately and look for a bigger house it's it'll take up you know it'll we'll just have no money to live. Ko te titiro whakamua a te Kāwana he 2.9 piriona tāra te pūtea hei whakarahi whare, mā te kawe i ēnei tūmomo mahere, ka hure te tai i roto i te 3 tau. Nā reira, Irena, ki tāu titiro, he aha tā te kāwanatanga e whai nei i roto i tēnei tahua pūtea mō te tau 2013? Scotty, kotahi noa iho te whakaaro a te kāwanatanga i tēnei tahua, arā, ko te whakaheke i a rātou nama. Kāore pea i rerekē ake i te mahi whakaea nama o tāua, arā, mēnā ka kore koe e utu i ngā pire, ā, ka piki ake, ka piki ake ngā nama. Ko te hiahia a te kāwanatanga kia whakamahi i ngā pūtea nei hei hiki ake i te taha ōhanga o Aotearoa, mā reira hoki pea e whiwhi mahi ai te nuinga. Nō reira, i te mutunga o te rā ahakoa ngā whakaaro a te tangata mō tēnei tahua pūtea, mena ka taea te kāwanatanga ki te whakakore i ā rātou nama, ā, ka whai tautoko hoki rātou i ngā kaipōti, ā, kei te mōhio hoki tātou he tau pōti kei te haere, kei te haramai, Scotty. Pai tēnā. Mārama kehokeho ō whakamārama i tēnei ahiahi. Irena, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rā koe. Kia ora.